Hello, welcome back my YouTube channel, Nong Inghi Vlogs. Neli pini kedamji abangke Riso Kimi Production, Riso Kimi Production atum alongsi pini funny mane entertainment video neli kedam longlo Riso Kimi Production team atum along lasi neli ta isi hini a-scene abangke klangdunji sitame vlogger abangsi kasemardun ke pamuchetpo. Lasi non neli kedambomlo lasi Riso Kimi Production a-team atum along ansi non neli kedamlo lasi nanglitum aphan sitame nangpaklang nangpo la Riso Kimi Production a-team atum aphan. Komat kedo lasi ni harap guys, Riso Kimi a-team atum aphan neli non kelelo, anke non ahem sitame nanglitum aphan nangpaklang nangpo neli hadaksi nanghong-etlo tho, nanghong-etlo tho lasi non abangke dampo neli. Kedampo mane kelelo. Kelelo lasi nanglitum sitame ne halatum aphan a-team, netum a-team aphan sitame hedi nangpaklangpo he. Komatsi kedo ma, komatsi kacheparjan ma, hadak nanglitum aphan sitame. So guys, ladak pela baji ahoi along abangke tanglo. Anke non abangke Langtuk along abangsi chobong nangpo. Lang he langsok dam nang papar non ke. Lapelo chobongpo, Langtuk along pa chobongpo. Chobong non lok ke. Pini ke, chobong lok pini a-scene ke. Nephan nang check lo mehet, ne ongsar se ka check. Ya lapu e, ne piso la. Lapu ke, oh lake ongsar piso lo. Ke. High peak, high peak. Ha, high peak. Yo, scene lo. Lang tani hasene pasok alang ari. Hala ke di, sang tengrap thekthe, achar thekthe, hala na thekthe, ne ongsar si cheton lok titi lo lake. Anke labang ke ne piso lo pini ke. Ne piso si pachemandetlo lo. Di. Yes. Lake sele lip pikan ta. Nephan nang toite lake, ajat ta. Alang ne hasi klem. Pini camera shoot ke mesen ma, mate koson lo. Pulo, tangbomlo non puthot kecheng thupo ladak. Kalang. Nang he along abang ke. La cameraman hedi, chepaduk wala. Chepa he. Arjing ol atum chepaduk hedi. Ne abangke non hetlang he. An iksi nanghangponlo. Ke ala Protima atum nanghangponlo. Non abangke laso Langtuk alongsi chebongpo yo. Langtuk along chebong lang na dei. Chebongpo yo. So guys, ladak Langtuk along abangke tanglo, kechebong tanglo. Jo. La banghini chebongdunlo mehet. Kechebong abangke malomso si nangpaklang chotlo bon ne. Non abangke la, nangtum Protima aphan hedi, tibu kangkep thek-ong le pilang bo. Arial he, yo. Raksi dolo yo. Tibu kangkep, koson ma chelon ma chelon le ma. Chelon dot bo. Chelon chot le yo. Tibu kangkep lo. Hala abangke barting bachit, barting kali si ponlok lo ke. Barting kali si ponjat lake. La non abangke hem kili along a-scene si nangpaklangpo dei. So guys, non ka-shooting kepajut pong denglo non abang yo. La, non la banghini chebongpo. La met dong ke. You know my name, Protima. Chok te bet. Ma hiki do dolong nang. Pain chingkai lap te. So, ready? One, two. One, two. Aru kan siapa sih pakai palang lagi? So, one, two, three, action. Pini ketonte, pini ketonte. Pini ketonte. Joking na dei yo. One, two, three, action. So guys, non abangke nelitum sitame video shooting tanglap jatlaplo, anke jo. La netum, dak netum a-team lo. Koson ik pini video ka-shooting abangke mesen ma mate koson lo? Pini he? Langmepik anlo, mane klang ta klang ta prangpo film ta. Kalang ma. Pini editing cheng pulote penap ke tangvekpo, pini le un-e pusitame. Anke non ni phli ni pho phi pulo tangte theklong ik phitpo. Kalang ma. Keklangji abangke Riso Kimi Production. Production alongsi klangji. Kadokave ta lang ik tha, lapen support ik tha, Riso Kimi Production YouTube channel sitame, lapen lapu vlogging nangselamdun ver abangphu aphan sitame, Sarnong E Inghi Vlog aphan sitame support ik tha, an sose langpi ik ver tha, support ik tha. Kardom. Nang, pila nangpudun abangke? Pulo. Nelitum Riso Kimi Production YouTube channel ta akimi ason lang, lasi anuttin ta subscribe po lapen like, share, comment sarang pidun bompo pusi nelitum ahin pen choningrilo lapen pu korte alangli Nong E Inghi Vlogs along ta nanglitum cherap chetodunpo lapen subscribe dun-etpo pusi ning chethelo. Kardom. Nang kedo lo eklang ta dei. Ne klang-olo. Ta. Like, comment, subscriber ke kori dun vek nangkokpo. An lo ne ningje la. Lai nangpidun vekpo lake. Te, Ongkamson ke pilo nangpudunpo nephan? Pine the thini nangpudun ma? La kadokave ta laso YouTube channel lang rat atum anta share pidun tha, subscribe pidun tha, lapen like pidun tha, lapen laso shooting vlogs abang ke pini a shooting a video abang ke mo next week theklongpo. Anke la Saturday tin nangtum video theklong la Riso Kimi YouTube channel along. Lasi la nanglitum jongsi longle lang pute ladak link along description ba pipa na. Lalo. Link along description.